Hola, yo soy Emily y aquí estoy con mi hermana Anaís. Hola. Vamos a grabar un video haciendo slime con bórax y bicarbonato. Tenemos unos materiales. Primero vamos a hacer bicarbonato con agua y le echamos el bórax. ¿Este bórax? El bórax polvito. Miren. Vamos a echarlo para que hagamos esto. Se puede poner pausa. Lo voy a revolver. Ella la cola con mientras. Yo voy a hacer el slime café y mi hermana lo va a hacer azul. Como que no se disuelve mucho. No, pero un poquito ya con la cuchara. Ya voy a echar la cola. Miren, esta cola funciona. Esta cola de artel y la cola esta de torre. De la torre. Las dos funcionan. Muy bien. ¿La abro? ¿La he hecho toda? Sí, por ahí ábrela. Los potes que vamos a utilizar son estos. Que lo hemos comprado en una tienda de plástico. Ya, con esta cola yo creo que es suficiente. Voy a echarle el color marrón. Yo voy a echarle el color azul. Color azul. Aunque lo baja porque se baja. Uy, mi cuchara. No se mueve. Chicos, voy a buscar una cuchara para echarle al bórax y bueno. Miren cómo está quedando el slime. Está quedando solito. Bien, chicos, vamos a mostrar el bicarbonato. Esto, que en esto se echa un poquito. La mano, después trae la mano. Pero es que mira cómo no importa. Vamos a echar el bicarbonato. Mi papá nos traía 1 kilo, chicos. No hay que echarle tanto ese punto. Vamos a lavarte la mano. Vamos a lavarte la mano. Mi hermana se va a ir a lavar la mano porque cuando hacemos slime, ella se cocina, pero muy... Chicos. Bueno, yo creo que ya le voy a empezar a echar esto. Miren, esto es ahora como así nomás. Y después se le echa. Vamos a empezar a echar esto. Volví. Me encanta hacer slime.
No me sé hacer 300. ¿Sí? Sí. ¿Lo llevaste para decir sí? Yo no tengo nada más. Lo veo. Miren cómo está quedando. No se ve porque está rojo. Es azul y la tinta es azul. No tenía que hacer. Mira, se está haciendo bueno. Miren, se está haciendo. Que le voy a echar más. Que se llama bicarbonato ahora. Borax. El Borax, chicos, lo hemos comprado en la farmacia de Chile, en Los Ángeles. En la farmacia. En la farmacia Dr. Simix. O sea, los 200 ml vale... Los 100 ml valen 200 pesos. O sea, tan barata. O sea, tienen que comprarla. Y ya se me hizo. Y se me está haciendo. Ay, se me pega mucho. ¿Te quedaste así? ¿Harta con la fría? ¿Sí? ¿Para hacer otro like? No, no me quedo. ¿No? No me quedo. Después vamos a hacer otro slime. Yo lo quiero hacer de color morado. Es lindísimo. Comenten abajito cómo podemos llamarles a los suscriptores, un nombre que le podemos tener. Comenten abajito los comentarios. Al último decimos dale like. Y al último. ¿Está bien? Creo que mi hermana siempre, mire, ella harta con la fría y le salen los likes pequeñitos. Y yo echo poca con la fría y me salen los likes grandes. No sé si será porque tú eres chica. Entonces ya lo tengo. Creo que ya lo tengo. ¿Mucho más borax o lo dejo así? No sé. Porque ya tenía el slime. Sí. Yo ya tengo el slime, chicos. Pero se me pega un poco, así que... Miren, chicos, para que no se te pegue tienes que echarle el bicarbonato, el Borax. Ahí. ¿Te puedes decir eso? ¿Cómo se llama tu Instagram? Así no se dice y después le dicen ahí. Y los retos. Y hacemos como videos de retos. Y eso. Le digo que Chicos, para que no se te pegue tienes que echarte como el Borax en las manos. Así, así. Bien, chicos, es muy fácil. Luego yo ya tengo mi slime y... ¡Oh, está súper rico, mis chicos! también. Ya. Miren, vamos a hacer burbujas. ¿Lo sabes hacer? No. Pero yo sé cómo hacer. Tengo miedo. Oh, suena rico.
chicos pudieran tocar este slime. Pero no puedo. Pero saben que este es nuestro primer video. ¿Y saben cómo empezamos a hacer videos? Porque miren, nosotros hacíamos slime y nos quedan muy bacanes. Entonces mi mamá empezó a decir, ¡ay, pero hagan video en YouTube de cómo se hace slime! Entonces ella nos pasó su teléfono porque su teléfono tiene una cámara muy bacán. Entonces nos pasó su teléfono y empezamos a hacer video. Y este es nuestro primer video. Y por favor suscríbanse. Uy, ya me salía la boca. Pim, pim. Y hago esto así. El slime y después le hago. Me encantó. Y después miren la cosa. Muy bacán. Oh, es relajante. Hacia otra sopa que lo mezclé después. Mezclé el slime. Ya, Para que te quede bien. Ya chicos, vamos a hacer el otro slime. Vamos a guardarlo en los potecitos. Una computadora hermoso. Vamos a cerrarlo. La tapita. Con esta tapita. Vamos a cerrarlo. Hacer otro listo. Del mismo color. Cola. No, porque no te va a quedar a ti. Tranquila. No tanto. No te queda a ti. No queda, pero vamos a intentar. Vamos. No tenéis que mezclar las colas porque a lo mejor no puede quedar el slime. Igual. Más adelante vamos a hacer un slime gigantesco. Si tenemos hartos suscriptores y tienen que comentar qué tipo de slime les gustaría que nosotros hagamos. Crunchy, fluffy, no sé, y de los colores que les gustaría. Y comenten del 1 al 10 cuánto les gustan los slime. Sí, a mí al 10. El 10. Vamos a estar muy pendientes de sus comentarios acá abajo. Y... Con la fría. La fría. Ese era azul. Se echa el azul. Sácalo con la cuchara esta parte de arriba y después lo limpiáis con la servilleta. Voy a hacer un carbonato. Voy a echar el bicarbonato que está por aquí. Un poquito de bicarbonato. Otro poquito. Cuando terminemos, yo digo, no recuerden darle mucho like. Ahora por otra. Y después tú decís, y suscribirse. Y después yo lo digo, y seguirnos en nuestro Instagram, Evelyn Díaz Peque. Y
y tú después de eso ponernos retos en el Insta. Porque vamos a hacer un vídeo y decir que vamos a hacer de retos. O yo digo eso nomás y tú dices chao. Mejor yo me voy a cortar esto. Y yo voy a decir que y acuérdense ya no está que acuérdense de comentar cómo lo voy a subir. Chicos, si ahora que ya me queda, y no sé ni por qué, a mí siempre me queda el like primero. A mí nunca primero. ¿Por qué a mí no primero? Malo. Son malos. Vamos a echarle más bórax. Vamos a revolver. Chicos, miren, el bórax es para que se te despegue y se te haga más grande. Y el carbonato es para que no se te ponga tan blando. O sea, para que se Y el bicarbonato es para poco que duro. no se te ponga tan, por ejemplo, resbaloso así, y cosas así. Estos live, te quiero contar que duran demasiado. Miren, nosotras hace un ratito hicimos slime con la cola fría, hicimos estos 3 colores, cada una. Y nos quedaron, pero... Y después se lo vamos a demostrar cómo nos quedaron. Vamos a mostrar los míos porque... Para que el video no se haga tan largo, el primer video de nuestro canal no se haga tan largo y no se aburran esperando. Sacar la cuchara. Voy a echarle más bórax. Oh, sí, chicos, no se tienen que pasar tanto de bórax de esto de aquí, porque o si no después, por ejemplo, pasa una hora después y el slime se le pone líquido y eso. A mí me pasó con un slime que yo hice con la cola fría Torre, con esto de aquí. Y la verdad es que después como que el slime no tuvo mucho remedio, pero le eché esto y se arregló. Y le recomiendo esta cola fría, no tanto la Torre. Esta cola fría. Yo le digo cómo se hace el bórax. Y les tengo que decir algo muy importante. Si quieren hacer el slime con bórax o con detergente Ariel, que venden en muchos supermercados, el bórax se hace con un polvito que lo venden en la farmacia. Con ese polvito, o sea, primero le echas agua a un bote, cualquier cosa, un vaso, algo, agua. Y después le echas una cantidad de polvito, del polvito que acaban de mostrar. Y después lo revolví y después las echas al slime y se va haciendo la forma. Como dijo mi hermana, por si ustedes no sabían, ella es mi hermana. Nosotros la verdad que hemos hecho slime con detergente líquido y con bórax y bicarbonato. Y yo les recomiendo mucho el detergente líquido porque ese slime dura mucho más que el del bórax y el del bicarbonato. Se lo recomiendo mucho más. Aunque digamos que el detergente líquido les recomiendo el Ariel. Por ahora no lo tenemos porque lo hemos gastado y el bote que traíamos, lo botamos. Por eso les recomiendo el Ariel. La verdad no vale tan barato. Vale por ahí el bote grande, vale por ahí como unos 18.000 pesos chilenos. 18.000 pesos chilenos.
Y pues el chico en la cuenta en Los Ángeles, Chile, en la cuenta, no sé si algunos conocerán en la cuenta, los 400 gramos valen 1000 pesos y con ese funciona muy bien igual. Chicos. Miren, chicos, se me hizo una pelotita. Uy, sí. ¿Qué vamos a hacer? ¿Se te hizo? Sí, ya se me ha hecho. Oh, en serio, ya tenés que agarrarlo con la mano. Ponelo Está pegajoso. en el No, sí está individual. pegajoso. Y se va a ponerlo en el individual. Eso no. Te lo dejo a tu lado porque yo quiero hacer bolitas para después apretarlo. Me encanta apretarlo. Yo lo tomé con la mano, miren. Vamos a tomarlo Chicos. así, para que Uy, se me descifra el pase. No se nos pegue, vamos a tomarlo con la mano y vamos a hacerlo. También le voy a echar un poco de bórax. El bórax vamos a echar como gotitas. Y lo único que voy a hacer para que no se me pegue. Ah, y les recomiendo algo, mira. Cuando tú quieres, te pegajoso el slime ya, y tú quieres tocarlo con la mano, pero no puedes porque está pegajoso, te echas bórax en la mano así, te la pasas por aquí y no se te pega. Mira, y lo puedes jugar y todo. Chicos, ¿sabes que vamos a mezclar estos slime? Porque nos hemos dado cuenta que hemos hecho muy poco. Entonces, por eso lo hicimos de los dos slime que hicimos. Lo hicimos los dos del mismo color. Entonces, vamos a mezclarlo para que quede grande y alcance todo el piso. Vamos a sacarlo. Siempre se me queda pegado en la cartita porque lo pongo al revés. Lo dejo esto aquí. Vamos a sacarlo aquí adentro y queda vacío. Wow, se hizo el color más igual. O sea, el mismo color. Ahora vamos a jugar, chicos, un ratito con el slime. A ver cómo te queda. O te queda un poco duro. Mira. O sea, sí, pero Más o menos. así. ¿Y lo mezclaste? Sí. Sí. Y te queda tan chiquitito. Ay, que Siempre te sale el slime, chicos. A ver, vamos a sacar esto de aquí. Miren, chicos, le vamos a mostrar mi casa por aquí nomás. Para que vean cómo es la casa. Miren. Por ahí. Por acá. El comedor. Chicos, miren. Si ustedes les dan muchos likes a este video, vamos a hacer un video de room tour de nuestra casa. y también Y miren, y si a ese video, si es que lo llegamos a hacer, le dan muchos likes, vamos a ponerle una meta en ese video. Si le dan muchos likes, vamos a hacer un room tour de nuestras piezas. O sea que mira, cuando hagamos el room tour de nuestra casa, cuando hagamos el room tour de nuestra casa, nos vamos a mostrar nuestras piezas. Porque en ese video vamos a poner una meta y ahí van a hacer, y si esa meta llega a llegar, vamos a hacer el room tour de nuestra pieza, porque tenemos muchas cosas así. Y después vamos a poner otra meta de likes y van a poner en nuestra Instagram y después le dejamos cómo se llaman y todo y nos dejan retos. Y después vamos a hacer un video de puro reto y como retos extremos. Pero no se pase. No sé. Lo que hallemos, por ejemplo, muy extremo, no lo vamos a hacer. Pero algún día lo llegaremos a hacer. Sí, vamos a hacer parte 1, parte 2, parte 3. Hasta las 5 partes. Sí, 5 partes. Y va a estar muy buenos los videos. Sí. Así que les recomiendo que se suscriban y le den like.
Bueno, chicos, Esto ha creo- sido todo por no, hoy. no. Creo. Pero antes de terminar este video, vamos a mostrarles estos 3 slime que hemos hecho. Se te había olvidado. Vamos a guardar Sí, estos se me había en nuestros olvidado. super potes. Oh, mire, se tira Tira peor. pedos. No sé por qué no salen Mira, slime que se tiran blancos. pedos. Yo te voy a pasar. Azul. Conmigo nomás. O lo tuyo. No, lo tuyo. No, lo tuyo ahí. Vamos a abrir primero el morado. Oh, el morado morado me encanta. A ver. Abre morado. Mira, también yo hice uno morado, hicimos de los mismos colores, morado, azul y blanco. Y vamos a abrirlo. Este, como le dijo mi hermana, me quedó medio raro porque el líquido le eché mucho borax. Antes no sabía hacer slime. No. Entonces yo le enseñé, pero no lo hicimos con Ariel. Entonces yo pensé que cuando hicimos este slime con bórax y bicarbonato, yo pensé que ella sabía porque antes pensaba que yo me había olvidado. Bueno, ya. Y en fin, le dije, hagamos este slime y él me dijo, ¿cómo se hace? Y yo le dije, tienes que echarle un poquito de esto y hasta que de eso y después le echas el bórax hasta que se despegue todo del bote. Y ella me entendió mal, entonces ella pues leyó hasta que no se le pegaran, no le pegaran. Le eché mucho bórax. Entonces al día siguiente se le quedó todo así. Miren, quedó como tripas. Quedó raro, pero igual suena. Igual se rompe. Bueno, no me gusta. vamos con el azul. Me encanta cuando se tira peso. Vamos con el azul, que este también me quedó mal. A todo le quedó mal. No, porque menos sí, este blanco, sí, me quedó porque súper todo lo hicimos, por ejemplo, como seguido. Así. Chicos, creo que tenemos algo que